C'est arrivé puisque je l'ai vu. La vérité et le mensonge marchaient clopant sur une allée pavée de bonnes intentions, mais bordée d'accotements douteux. Le mensonge avait insisté pour porter leur sac de victuailles, alors quand la vérité lui demanda de lui passer un petit morceau de pain, parce qu'elle avait la dalle. On le dit d'ailleurs, avoir faim de vérité. Et bien quand elle fit sa requête gourmande au mensonge, celui-ci réclama l'un de ses yeux parce que il voyait pas bien avec les siens. C'est comme ça, le mensonge voit trouble. Il est vaseux, il invente, il gonfle. Et plus il est gros, mieux il passe. Il parle sans arrêt, il nous saoule. C'était le soir. La vérité qui lui avait suffisamment prêté l'oreille lui céda un œil. À vue de nez, dit le mensonge, il va faire nuit, j'y vois rien, passe-moi l'autre. C'était pas du goût de la vérité de ne plus rien voir, même mais elle avait faim. Et là, le mensonge a sauté sur l'accotement douteux. En ricanant, il a écrasé du talon les yeux de la vérité. Il l'a laissé seul sur sa faim, aveugle, égaré sur la voie pavée de bonnes intentions. Juste avec sa candeur et sa loyauté. Mais comme dit l'adage, quand tout s'embrouille, la vérité se débrouille. Elle erra dans la nuit, se frayant un passage parmi les nombreuses routes. Une voix lui murmurait de trouver la source, d'y plonger ses mains, d'y laver son visage, d'y boire, de monter dans l'if, d'attendre la nuit sans s'endormir et de voir. La vérité trouva la source, trempa ses mains, les passa sur sa figure et retrouva ses yeux. Elle but lentement, à longues goulées, à petites lampées. La vérité a toujours soif, on le dit, avoir soif de vérité. Puis elle monta dans l'arbre millénaire et attendit. À minuit, il y eut des frôlements et des claquements de bec. Des voix diaboliques se vantaient, disaient comment elles faisaient pour tromper, faire passer leurs méfaits pour des actes de charité ou même de la bonne médecine. Personne ne découvrira rien, tout est caché dans un palais, dissimulé à l'intérieur d'un autre et scellé dans la tête d'un jeune prince qui n'a plus goût à rien. Il disait un autre, qui dépérit, tel un vieux décati que nul n'approche de peur d'attraper la maladie de la peur que nous cultivons en secret. Et là un autre disait, l'un intrus sournois suce sa vie. Mais si une âme éprise de vérité dénichait une image lumineuse, elle chasserait l'importun, pourrait le guérir. Et en passant 3 fois cette image devant son visage, mais nous avons interdit le port de l'âme et ondulé la réalité. Nous avons masqué l'arbre qui cache la forêt en maître de l'illusion. Les affreux firent grand tapage, puis se dispersèrent aux premières lueurs du matin. L'ombre n'aime pas la lumière. La vérité était toujours dans l'if, songeuse. Quelque part, un jeune prince était fiévreux, ses forces déclinaient. Il avalait des stupéfiants concoctés par les diables, des poisons censés le soigner mais qui le tuaient. Alors la vérité se mit en quête, trouva une image lumineuse chez le grand faiseur d'images et travailla avec lui pendant 2 années, afin qu'elle fût éblouissante. Puis, quand elle eut accompli sa besogne, elle monta dans le grand escalier de la tour. C'est comme ça, la vérité prend l'escalier. C'est long. En haut, elle poussa une porte qui donnait dans le 2e palais
et monta d'innombrables marches encore et encore. Un matin, elle pousse la dernière porte, se retrouve à l'intérieur du prince, dans sa tête. L'intrus diabolique dort sous sa langue. Les fanfaronnades des diables étaient bien réelles. La vérité se faufile entre les dents, sort, passe 3 fois l'image devant le visage du prince. Le mauvais est limogé, le cœur du prince voit tout, et il est guéri. Alors les couleurs lui reviennent et la joie. La vraie, c'est celle qui est sans raison. Le voilà qui chante et qui danse. Alors le roi veut récompenser la vérité, mais elle est comblée. On le sait, elle n'a pas de prix. On n'achète pas la vérité. C'est elle qui se donne. Mais le prince prend sa main. Il veut l'épouser. Alors le roi dit à son fils, mais as-tu bien regardé les 2 profils de ta bien-aimée? Le droit est sublime, je te l'accorde, mais alors celui de gauche, elle n'est pas belle à voir. C'est que mon père, vous ne l'avez pas bien regardé en face, dit le prince. Alors le roi comprend. C'est vrai que la vérité n'est pas toujours belle à voir, ni à entendre, mais celui qui ose la regarder dans les yeux voit son éclat et il se connaît lui-même. Il a éprouvé la voie incommode où elle allait avec le mensonge avant qu'ils ne se séparent. Il se souvient de sa faim, de sa soif, qu'il a erré et trouvé la source, qu'il est monté dans l'if, qu'il a gagné l'image lumineuse et qu'il s'est guéri. Et puis il a vu la vérité toute nue. On le dit ça aussi. Bon, c'est la nuit, c'est la nuit de noces du prince et de la demoiselle. Ils s'aiment tendrement. Et nous, on danse, on rit, on compassionne. Plus tard, alors qu'ils vont en carrosse sur la route pavée de bonnes intentions, ils croisent un mendiant chenu, plié comme une vieille canne. Vérité le reconnaît, c'est mensonge. Te souviens-tu, dit-elle, quand nous allions, tous deux, quand nous étions des compagnons sur la route avant que tu ne piétines mes yeux? L'autre se demande comment la vérité a bien pu s'en sortir. En carrosse. Oh, c'est simple, répond celle qui lit dans les pensées du mensonge. Cherche la source, monte dans l'if et patiente. Tu verras, comme moi. Mensonge part en boitant, trouve l'endroit et monte comme il peut dans l'if. Son par-dessus est lourd à cause de son par-dessous. Il a du mal à attendre, lui qui est toujours si pressé. Puis les diables arrivent. Tout a été découvert, dit le chef. Tous ceux qui étaient cachés. Le palais à l'intérieur de l'autre, scellé dans la tête du prince qui a épousé la vérité. Le monde sait maintenant, tout le monde la connaît. Nous avons été trahis. Et s'il y avait un espion dans l'if, if there was a spy in the you, et là les diables aperçoivent mensonge, ils le dévorent, avant même qu'il ne prononce une seule de ces colossales fumisteries. Les diables sont puissants, mauvais, inversés, mais ils n'ont aucune mémoire. Ils confondent le par-dessus et le par-dessous et ils finissent par prendre une veste et s'entre-dévorer. L'arbre au mensonge redevient
l'arbre de vie. C'est fini. Voilà. Courage, ami. Au début, c'est long. Puis d'un coup, tout s'accélère. La vérité se révèle et coule de source. Alors revient cette joie sans raison où il n'y a plus ni vérité, ni mensonge, ni personne pour dévorer l'instant. Nul pour observer ou gamberger sur la route pavée de bonnes intentions. Alors, juste la danse, les noces du prince et de la demoiselle, leurs baisers sans fin sur le lit du monde. Je suis le boomerang du verbe. Attrapez-moi et vous aurez assommé la peur.